Felis anochi Kòrsou, danki un bia mas ku bosnan ta huntu ku nos. I awor aki nos a yega na final di e anochi di elekshon kaminda nos dia a terminá, e urnanan a sera i Kòrsou a vota awe 21 di mart 2025. Na e momento aki nos ta duna un resumen di e dia i mi ta pasa palabra mes momento pa nos presidente señora Richeline Joe. Bon nochi na tur esnan ku ta mira nos i tende nos. Nos por wak bek riba un dia di elekshon na Kòrsou ku a kana sumamente bon segun nos deseo. No tabatin muchu partikularidat na e 107 urnanan, pues nos por bisa ku nos pueblo a sa di vota na un manera sumamente korekto, atento, sin ku a pasa muchu kos ku bo ta bisa lo por a afektá e proseso di eskoho di un parlamento nobo pa Kòrsou. Nos tin entretanto e persentahe final di e kantidat di hendenan ku a bin vota awe. Nos no por bisa ainda di mes ku ta kuantu ta voto bálido, pero e kantidat di votadó ku a bai vota awe total na tur urna ta 76,897, men 76,897, kual ta kondusí na un persentahe di 69% di tur hende ku a bin vota, ku por a vota ku a bin vota. Nos tabatin, manera boso sa, un total di 111,781 persona ku por a bin vota i di eseinan pues 76,897 a bin vota, ku ta yega nos na un persentahe di 69%. Nos kompar'é ku nos último elekshon di 2021, na e momentu ei nos ta tin un persentahe di 74. Pues nos por bisa ku un 5% ménos a bin vota na aña 2025 kompará ku 2021. Ok, nos a danki señora Joe. Mes momento mi ke pasa palabra pa señora Hadox ku ta duna nos tambe un resumen di e kantidat di personanan ku a bin tuma un duplikado na Kranshi i tambe a saka un sedula i òf a renobá esaki. Señora Hadox. Bon nochi. E parti di cedula mi tin cu bisa cu awe a presenta 423 persona cu a bin saca nan cedula, pues en total for di 10 di maart cu nos a cuminsa, en total ta 1224 persona a saca nan cedula como sin cita. P'e parti di duplicado, mi tin cu bisa awe a presenta 1396 persona na Kranshi pa a bin saca nan duplicado, cu ta suma un total di 5674 persona cu a pasa tuma nan duplicado durante e 11 dianan cu Kranshi a keda habri pa duna e parti di servicio. Banda di esaki mi ke bisa un danki na e personal di Kranshi ku a hasi nan esfuerso i tambe ku e klientenan no mester a para den rei i a drenta sali i a duna nan e smak tambe di bin tuma nan duplikado i hasi nan uso di uso di nan derechi di vota. Pues pa e parti aki mi ta keda i tin otro bia. Danki señor Hadox. Den kuadro di e parti di orden públiko mi kier a duna espasio tambe na señor Rosalina pa duna un splikashon i breve di kon e dia a bai. Danki señora. Pa loke ta trata orden públiko den liñanan general a bai hopi bon. Nos ta satisfecho ku e komportashon di públiko i awor aki nos tin ku bai wak kon e dia ta desaroyá pa bai topa final di konteo di voto. Danki señor Rosalina. Na e momento aki esaki ta tur loke ku nos tabata tin pa bisa bosnan. Nos ta nos ta bai start e proseso di konta voto. Na tur e diferente urnanan, pero prome mi ke hasi duna oportunidat na prensa si tin pregunta awor aki of ta warda esaki pa mas awero. Tin hende den prensa ku ke hasi un pregunta na e momento aki? Si, señor por por fabor na e microfono. Bon nochi, danki pa e splikashon. Segun mi hopi hende a ferwagt ku lo tin un kandidat haltu ku ta bai vota, mas haltu kompará ku kuater aña pasá, pasobra tambe hopi hende a bin ku nan duplikado di stemkaart. Ya, mi sa ku bosnan no por duna kontesta riba e kontesta, pero kiko ta por ta e motibu ku no asina hopi hende a bai vota? Nos tin 69% ku di votadónan a ku a bai vota. Nos ta mira bèk tambe ku ke men bo tin 101.781 hende ku por a bai vota kompará ku 2021 ku tabata 106.146. Esei kaba ta un un ta un diferensha grandi den e poblashon ku ta ku ta votadó. Pero. Nos no sa. Dus esei awor aki ta despues di den e proseso ku nos ta bai a analisá e votadónan i tur eseinan ku lokenan ku ta informashon ku nos por saka den kua pa nos traha nos relato, einan nos por kuminsá haña un tiki indikashon ta kua grupo di nos poblashon por ta ta esnan ku no a bai vota i si nos haña e informashon ei fichinan nos por hasi algun mas investigashon pa nos por saka afó Dikon nan lo nan no a bai vota? Dus esei ta un proseso ku awor aki nos no tin kontesta riba dje, pero ku den e lunanan binidero ku nos tin mas informashon, hasi análisis di nos elekshon, nos por yega na e kontestanan ei sigur sigur. Masha danki. I un último pregunta, na final di e dia di awe, wak, nunka bo sa pasobra tin hende ku ta bai vota ta bisa e e rei ta largu. Tabatin No tabatin niun problema ku reinan largu na urna na final di dia. No, den kuadro di reinan largu ku lo por a stroba un hende pa bai vota, esei no ta e kaso. Ke mi kòrda 2021 nos tabata tin covid, hendenan mester a para den rei i tur eseinan, pero awor aki esei no ta e kaso. Den e kuadro di e dia djawe nos no a mira esei komo un di e kosnan ku por lo por ta un indikashon pa. Dus esei no ta e kaso. Danki. Danki di señor Oscar. Si no tin mas pregunta, na e momento aki e ora ei nos ta bai, ah despensa, despensa, nos tin. Felis anochi. Mi kier hasi dos pregunta eigenlijk. Riba si bosonan tin un bista mas o menos si tur kos a bai bon pa por ehèmpel prizon a vota e hende grandinan kas di kuido ku tur esakinan. Kon e sistema aki a bai si bosonan ta tin un bista ku esaki a bai korektamente? Anto tambe, si, kontestá esei promé. Señora por identifiká señora mes un rato pa mi? Sorry, mi nomber ta Farah Boekhout di EA News y Tele Aruba. Anto, si, esei. Ok. Danki ku Tele Aruba tambe por ta huntu ku nos awenochi. Si mi kontestá un ratu den kuadro di e dia ku a basa pasa, ku ta a kaba pa ku votashon na prizon ta un di e lokalidatnan ku nos prezu prezunan por vota i nan a hasi esei tambe. I nos no tin niun indikashon, òf nos tin indikashon ku e dia a bai bunita, a bai bon, meskos ku gran mayoria di kaminda. I loke ku bo pregunta den kuadro di hende grandi ku tur eseinan, na Kòrsou nos no tin un sistema ku for di òf ku bo tin na un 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 kas di ansiano ku bo por vota einan. Ke men tur hende mester bai vota na e urna designá. Si ta esei ta e pregunta. Pero si no ta esei ta e pregunta den kuadro di nos kantidat di hendenan ku a vota ta di tur di grandi te chikitu di diesocho aña te mas, esei nos lo mira den transkurso di tempu ki ken ta e poblashon realmente ku a bai vota awe. Ok, e di dos pregunta, tur e urnanan a sera kaba, ki momento ta premirá e promé Sifranan ku lo drenta òf e promé urnanan ku lo drenta i bosonan ta skat ongeveer ku promé ku Jesus so djanochi boso lo keda kla ongeveer mirando tur e urnanan ku tin. Esei nos no sa, ke men na momento aki por ta ya kaba kisas, nos no tin, nos awor aki akinan sintá na mesa no tin e informashon ei, pero mi ta kere den transkurso di algun ratu e promé resultadonan lo kuminsá drenta. Asina ku esei drenta nos lo kuminsá informá, entonces esei ta por ta importante si pa mi bisa awor aki nos ta bai retirá. I despues i na momento ku nos kuminsá haña e resultado nos ta kuminsá pasa e tur hende por kuminsá mira e resultado tambe. Anto nos ta spera ku mas lihé ku ta posibel nos por haña tur resultado pero importante ta ku e konteo di voto ta kana tur kaminda na tur urna na e manera bon pa asina nos por haña e resultado tambe ku Kòrsou ta meresé den kuadro di kiko nos a vota awe. Anto esei. Por ta ta prome ku Dios-osor, por ta ta despues di Dios-osor, awe e ta bin si. Masha danki. Danki na bo. Na mi momento aki nos ta retira e ora e manera mi a indica, nos ta bay cuminsa cu e conteo na e urnanan esey ta sucediendo caba, asina cu nos haya e informacion nos ta pasa esey pa bosan y na final di anochi despues cu nos haya Tur resultado nos lo bin bek komo Konseho Supremo Elektoral pa asina por duna un resumen di e dia i asina klausurá nos dia di elekshon 2025 awe 21 di mart. Danki i nos ta mira otro mas aki rato.